Wonnerschéine gudden Owend. Ëm dës Joreszäit, wou et dobaussen no Chrëschtdag ausgesäit, huet natierlech och den Kleeschen säin feste Rendez-vous, an dat och zu Mamer. D'Kamera vun MaTV war do rëm a kucken. Et ass de Gebrauch, dass de Kleeschen scho e puer Deeg zu Mamer an zu Capellen, ier en säi grousse Besuch an der Gemeng untrëtt, d'Schoule besiche geet. An esou war en dëst Joer niewent Mamer dann och bis op Capellen. Zwëschen och nach eng plakeg Bees. Traliralala, traliralala, tralira, tralira, tralira. Vu mir a vun der Schwësterchen och nach eng plakeg Bees. Oh bravo, déi ass och ukomm. Den Zimmi Kleeschen geet duerch d'Land. Hien huet sech op de Wee gemaach, well 't ass säin hellegen Heemechtsdag. Säit jeehier kënnt de Kleeschen mam Zuch op Mamer op d'Gare an do stinn dann all déi Gemengeverantwortleche fir hien an Empfang ze huelen. Zapp, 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 do sinn der Schrëtt, Wou sinn der, bass du dat net? Schleef deng Kette ronderëm, Hu dat kléngt e wéineg schlëmm, Hues deng Rutten an der Hand, Sees du waars net brav, mäi Kand, Du kriss lo eng Rutt vu mir, Trotzdem sinn ech frou mat dir. Zapp, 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 do sinn der Schrëtt. Oh Sicker, bass du dat net? Schleefs deng Kette ronderëm. Hu dat kléngt e wéineg schlëmm. Hues deng Rutten an der Hand. Sees du waars net brav, mäi Kand. Du kriss lo eng Rutt vu mir. Trotzdem sinn ech frou mat dir. Léif Kanner an léif Elteren, ech mengen, dir sidd elo net komm, fir dass ech hei laang Rieden halen, mee dir wëllt vläicht och éischter hei kucken, wat nach alles gebuede gëtt. An herno huet bestëmmt de Kleeschen och dat eent an dat anert nach Iech ze soen. Dofir wëll ech just nach elo d'Geleegenheet notze fir all deene Merci ze soen, Kleeschen, fir déi der gehollef hunn, däi Wee fir hei op Mamer ze fannen, well ech mengen, du hues vill ze dinn, bass uechter d'Land vill ënnerwee. Domadder wëll ech ufänke mat eisem Schäffen an eisem Gemengerot, mat deem hirer Spëtzt dem Buergermeeschter Gilles Roth an de Schäffen Luc Feller a Roger Negri. Hinnen e grousse Merci, well si mer gehollef hunn, wéi all Joers, fir dass der hei de Mëtte kanns hei sinn. Merci och dem Syndicat d'Initiative, hirer Presidentin, dem Nicole Gage an och hire Leit aus dem Comité. Déi gehollef hunn dat Ganzt organiséieren. Dann natierlech de Kanner an de Responsabel vun der UGDAS Musikschoul fir dee flotten Empfang de Mëtten hei. Merci och der Harmonie Gemeng Mamer, déi dech esou flott heihinner begleet huet, vun der Gare bis heihinner am Cortège. Merci och dann der Police, déi dann d'Strooss fräi gehalen huet, fir dass de gutt konns heihinner kommen. Last but not least nach zwee Mercien der APEG an der APEM. De Kleeschen ass dëst Joer erëm an de Kinneksbond op Mamer komm, op Invitatioun vun der Gemeng. Hei zu Mamer sinn d'Kanner ëmmer ganz brav. Verschiddener, déi Hu jo mol vläicht heiansdo eng Rutt verdingt, mee en Houseker huet der net vill bei sech. Also brauch keen ze fäerten, dass en eng Rutt kritt. Kanner, ech wëll iech just dat hei soen, De Kleese gesäit ganz gär, wann dir iech gutt verdrot a gutt zesumme spillt. Dat ass dat Wichtegst am Liewen. Ech hoffen, dass der iech weider esou gutt schéckt an Är Léierpersonal an och Ären Eltere gutt follegt. An natierlech dobaussen op der Strooss och ëmmer gutt oppassen. Well soss kann een emol séier eng Kéier iwwerrannt ginn. Mee ier der elo är Tiitche siche kommt, leeën iech nach zwou Saachen un d'Häerz. Wann der är Tiitchen hutt, déi gëtt net heibannen opgemat. Mir wëllen net hunn, dass Pobeier hei um Buedem läit an dass d'Botzequipe misst erëm duerno kommen. De Kleesche wënscht iech och alleguerten duerno nach e schéinen Nomëtteg. A Kanner, schéckt iech gutt, da wéi der gesinn, da kënnt de Kleeschen de fënneften Dezember mat de Spillsaachen nach ganz bestëmmt bei iech doheem laanscht. All Joers ass am CIPA zu Mamer eng Chrëschtfeier. Och dëst Joer goufen déi eeler Matbierger verwinnt mat engem gudden Menü an engem Ënnerhalungsprogramm. Och de Buergermeeschter Gilles Roth notzt dës Geleeënheet fir deenen eeleren Matbierger déi aktuell Lag vun der Gemeng z'erklären. Owend zéngt sech iwwer d'Gaasse vum Faubourg an d'Kanner déi mussen ran. Virum klenge Buttek botzt d'Fra hiren Trottoir, de Mann dee schleeft d'Uebstkëschten ran. Den Dag ass eriwwer, all Mënsch ass doudmidd, ower meeschtens gi s net gläich heem, well hannen um Eck an der Gaass an deem Café, do huele si ëmmer nach een. Zesummen am klenge Bistro bei ons an der Gaasse, wou fir ons d'Liewen nach liewenswäert ass. Am klenge Bistro bei ons an der Gaasse, do freet dech keen, wat s de hues oder bass. Beim Comptoir hänkt d'Mauer voll Käerte vu Frënn mat Bonjouren a Vakanzendreem. Gespréich duerchenaner, eng Stëmm aus der Jukebox, All dat ass e Stéck vun doheem. Du werfs 5 Frang an de Spillautomat a kucks aner beim Käertespill zou. Du stéis bei dem Comptoir mam Patt an der Hand an du bass dobäi glécklech a frou. A mir sangen am klenge Bistro bei ons an der Gare. Fir ons d'Liewen nach liewenswäert ass. Am klenge Bistro bei ons an der Gässel, do freet dech keen, wat s de hues oder bass. Et gëtt diskutéiert vum Sport, vun der Aarbecht. Haut de Mëtteg op dës Seniorefeier invitéiert goufe vun der Familljekommissioun ënnert der Presidentin, dem Sylvie Santer mat hirer ganzer Equipe. Dir sidd invitéiert ginn, fir op dëser Seniorenfeier hei an dem CIPA bäizewunnen. Ech soen Iech villmools Merci, am Numm selbstverständlech vun deene Responsabelen, déi dat organiséiert hunn, och am Numm vun dem Schäffen an de Gemengerot an ech soe virun allem Merci der Direktioun vun dem CIPA Mamer mat un der Spëtzt dem Serge Berkes, hirem Direkter, well ouni si hätt mer hei keen Zoutrëtt. An Dir gesitt, dass mer op enger flotter Plaz sinn, net op enger flotter Plaz eleng, déi hei an der Gemeng Mamer ass, matzen am Park Brill, mee mir sinn och an flotter Plaz, engem flotten Altersheim, Seniorenheim, Wat mer hunn mëttlerweil schonns iwwert eng Dosen Joer. 139 sidd der an der Regel hei, an ech mengen déi allermeescht vun Iech wëssen dat ze schätzen, an och d'Famillen, wa se Leit hunn, déi hei Résident sinn. Eis Gemeng, déi huet an de leschten 12 Joer, zënter de CIPA hei steet, an net nëmmen duerch de CIPA, mee e grousse Wandel kannt. Mamer, Kap an Holzem ass dat bliwwen, wat et ass. Mee Mamer, Kap an Holzem huet sech jiddwer eng Uertschaft op déi Aart a Weis entwéckelt, wéi se hir och gerecht gëtt. Mëttlerweil wunnen, haalt Iech gutt un, 9.300 Leit an eiser Gemeng. Vun den Jonken bis zu deenen Eeleren a ganz Eeleren. An déi 9.300 Leit, déi deelen sech op op 80 Nationalitéiten. Dat heescht, mir hunn 80 Nationalitéiten hu mer an der Gemeng wunnen. An Dir gesitt, dass mer eigentlech och mat deenen 80 Nationalitéiten an den 9.300 Leit, déi zesummen an der Gemeng wunnen, ganz gutt zesumme fueren, oder wéi ech soen, meeschtens gutt zesumme fueren. Souguer d'Regierung huet eis en Titre de noblesse gi viru 14 Deeg, an deem se gesot huet, dass Mamer, d'Gemeng Mamer sollt e sougenannte CDA, dat ass e komplizéiert Wuert, dat ass e Centre d'attractivité gi vun dem Weste vun dem Land. Sot Der, wat kafe mer eis dovunner? Mir kafen eis muenches, well an deenen Zouwendungen, déi de Stat an Zukunft de Gemenge wäert ginn, eis Gemeng do wäert besser ewechkommen. Eis Gemeng ass unerkannt als e Punkt op der Lëtzebuerger Landkaart. An Dir wësst och, dass domadder d'Musek, an net nëmmen Harmonie Gemeng Mamer, weiderhin hei an der Gemeng spillt. Ech mengen och Déi politesch Musek. Mir hunn iwwert déi leschten 20 Joer vill an der Gemeng investéiert an Dir hutt och gesinn, dass dat sech weise léisst. Mir hunn de Kinneksbond zu Mamer an dat ass net nëmme Schoul, Sport, mee et ass och Kultur. A vill vun Iech, Dir gesitt, Der kritt dat regelméisseg an Är Boîten, och déi hei an dem CIPA, dass do ganz vill Manifestatioune sinn an iwwert d'Grenze vun eiser Gemeng raus wëssen d'Leit dat ze schätzen. Kap krut och, et sinn eng Rei vu Kaper hei, hutt Der gesinn, e flotten neien Duerfkär mat enger flotter Plaz ronderëm d'Kierch. Ech mengen, dat léisst sech duerchaus weisen. Zu Mamer, oder wat kënnt da elo nach? Zu Mamer wäert an der Géigend vun dem CIPA, well dat eng Nofro ass, mee dat gëtt iwwer Privatinitiativ, ass un de Schäfferot erugedroe ginn, fir en Hotel opzeriichten op der Areler Strooss, en Hotel mat ronn 40 Zëmmer, wat dann och verbonne wäert sinn, esou ass d'Idee op jidde Fall vun deene Leit, fir dat ze verbanne mat enger sougenannter Senioreresidenz. Firwat da verbonnen? Mä eng Senioreresidenz brauch eng Kichen an en Hotel brauch dat och. Et sinn eng ganz Rei vu Gemeinschaftsaktivitéiten, déi do kënnen zesummegeluecht ginn. A vu viran ass de Schäfferot deem net negativ agestallt. Dann soen ech Iech och, dass mer am Gemengerot beschloss hunn, et gëtt zwar e bësse méi deier wéi ursprünglech geduecht, mee mir hu gesot, wa mer et schonn nei maachen, da maache mer eng anstänneg Léisung. Mir maachen d'Place de l'Indépendance, dat ass déi grouss Plaz zwëschent der Kierch an der fréierer Gemeng, déi maache mer frësch. Mir équipéieren déi och mat Stroum an allen Anlagen. Fir dass mer do kënnen eigentlech méi eng representativ Plaz hunn, wéi se elo do ass. Déi ass ronn 30 Joer al an déi Leit, déi an d'Seniorenamicale ginn, déi wëssen, dass déi Paweesteng, déi do sinn, dass déi net méi esou fest sinn. D'knéckst een och gären ëm. Dat ass am Wanter och relativ schwéier ze traitéieren, well wann een ze vill Salz street, da geet natierlech déi Fouen alleguerte futti. An du hu mer gesot, da maache mer eng anstänneg Léisung a mir maachen do eigentlech en ähnleche Belag esou am Granit, wéi dat elo op der Kiercheplaz op der Kap de Fall ass. De Brill, do haten der virun engem Joer vill de Kapp gerëselt, hunn der vill eis belächelt, wéi mer gesot hunn, dass mer géifen de Chalet hei am Brill opriichten. Abee, 't haten der net vill dru gegleeft, mee de Schäfferot hat dru gegleeft an no dem Summer, mengen ech, gleewe ganz vill Leit drun, besonnesch eeler Leit, Leit mat Kanner. Dat huet e rise Succès kannt mëttes a mir fueren och mat deem Pavillon hei am Brill virun. Dat wäert elo ab dem éischten Dezember, well et einfach fréi, et ass mëttes um 4, hallwer 5 däischter, wäert dat zougoen. Mee mir hu sämtlech Restaurateuren aus der Gemeng ugeschriwwen, dass en déi sou genannten Owender à thème sollte maachen, zum Beispill e Restaurateur, deen ubitt e Raclettesowend, e Restaurateur, deen ubitt e Paellasowend, an déi kënnen dat da lounen an da gëtt dat op dem Site vun der Gemeng ausgeschriwwen. Dir kritt dat och mat Ziedelen an d'Haiser an an d'Boîten, wou Der Iech da kënnt umelden. An ech mengen, dat ass och eng Plus-value fir eis, e Mehrwäert fir eis Gemeng. Et ass eng absolut Neiegkeet. Niewent dem Chrëschtmoart huet d'Gemeng Mamer dëst Joer eng Äispist am Schlasshaff opgeriit. Hei kënne sech bis den 31 Dezember Jonk an Al ameséieren. D'Ouverture-Zäite fannt der op www.mamer.lu. Hei d'Biller vun der Ouverture. Joy to the world, the Lord is come, Let earth receive her King, Let every heart prepare him room. Ech wëll just 6 Kollegen, oder wéi mer et nennen, déi vun 29 Joer beim Chrëschtmaart dobäi sinn. Si hu kleng ugefaangen, si hu mat Chrëschtbeemercher ugefaangen an hunn op eemol sech zum Grille ginn an déi hunn haut dee leschte Chrëschtmaart, dee se matmaachen. De Veräin, de Supporterclub vum FC Mamer bleift bestoen, mee déi 6 Leit, déi halen haut op. An dofir giffe mer am Numm vun alle Leit, déi um Chrëschtmaart deelhuelen, der Gemeng, dem Syndicat, hinne vill, villmools Merci soe fir all déi Joren, wou se sech hei bedeelegt hunn. A mir hunn och eng Klengegkeet fir se. Merci. Samsdes mëttes um 4 Auer Äispist zu Mamer, géing ech soen, wéi et moies heiansdo um Radio leeft, eng eemoleg Ambiance. Awer dat net do wou dir mengt, mee hei op der Äispist zu Mamer. An ech muss eppes soen, Um 4 Auer Samsdes mëttes ware seele sou vill Leit am Schlass Haff. Sief dann, et war eng gréisser Hochzäit, mee et waren déi leschten 20 Joer bei bei der Ouverture vun dem Chrëschtmaart och nach ni esou vill Leit. Ech mengen, dass mer déi Décisioun, déi mer geholl hunn, nämlech eng Äispist hei anzeriichten, fir de Chrëschtmaart méi attraktiv ze maachen, dass dat déi richteg war. Dat ass an engem Hauruck-Verfahren komm, well mer d'Décisioun eigentlech fir manner vléicht virun engem Mount geholl hunn. Mir hu gemengt, dass mer dat sollten eis opbesseren, en anere Genre hu fir de Chrëschtmaart. An duerfir bleift déi Äispist hei net nëmmen déi zwéin nächsten Deeg stoen, mee déi ass op bis den 31. Dezember dëst Joer an och nach gratis. Dat heescht, Dir kënnt all Dag heihinner kommen, jonk an al. Ech soen Iech just eppes, Op d'Äis goen ass am iwwerdroene Sënn wéi am richtege Sënn ëmmer ganz geféierlech. Mee wann der Nout um Mann braucht oder Nout un der Fra, gëtt eng Adress, dat ass just hei niewendrun, nämlech d'Dokter Nadine Schmid mat Chirurgie de la main. Si schafft zwar am Centre hospitalier, duerfir operéiert se net hei, mee se kann awer kucken, ob eppes gebrach ass oder net. Ech si frou, dass der alleguerten heihinner kommt an ech freeë mech och ganz éierlech am Numm vum Schäffen a Gemengerot, dass eis Veräiner wéi all Joers daper op der Gestaltung vun dësem Chrëschtmaart mat. maachen. Ameséiert Iech gutt, ech hoffen dass mer net ze vill Noutfäll hunn a wann ech Iech net méi gesinn, e schéine Chrëschtdag an e glécklecht neit Joer. Merci. Sou, kënne mer duerfueren? God rest ye merry gentlemen, let nothing you dismay, Remember Christ our Saviour was born on Christmas Day, To save our souls from Satan's power when we had gone astray. Oh, tidings of comfort and joy, comfort and joy, Oh, tidings of comfort and joy. In Bethlehem in Jewry this blessed babe was born And laid within a manger upon this blessed morn The which his mother Mary did nothing take in scorn Oh tidings of comfort and joy, comfort and joy Oh tidings of comfort and joy From God our heavenly Father a blessed angel came And unto certain shepherds brought tidings of the same How that in Bethlehem was born the Son of God by name Oh tidings of comfort and joy, comfort and joy Oh tidings of comfort and joy. Déi éischt Matinée musicale fir d'Saison 2016, 2017 mécht den Ofschloss vun eiser Emissioun. Traditionell Enn Oktober maache mer den Optakt vun eise Matinée musicallen, eis Sonndegmoiener, déi mer speziell fir d'Kanner vu 4 bis 10 Joer maachen. Mir hunn haut e ganz flotten Optakt mat der Geschicht Golja a Kalina. Dat Ganzt eigentlech op Basis vun engem Buch vum Dani Gales. Et sinn zwee Kueben, deenen et e bëssen ze kal a Russland ass, déi sech op d'Rees maachen an eng ganz Rei aner Déiere begéinen a wou d'Kanner da ganz vill kënne matmaachen. Eng flott Geschicht, d'Kanner kënne vill matklatschen, et ass vill Rhythmus fir d'Kanner. An dann, esou wéi sech dat gehéiert, wa mer eis Matinée musicale hu, gëtt et natierlech traditionell dono och en Orangejus fir d'Kanner an haut kee Croissant, well mer an der Adventszäit sënn, wäerte mer e Boxemännche ginn. Mir fueren dann an den nächste Méint weider. Mer wäerten eemol e Perkussiounsmoie maache fir d'Kanner, mer wäerten e Moie mat Saxophonsinstrumenter fir d'Kanner maachen. Mir sinn am gaangen e ganz Rei Spektakele fir d'Kanner ze plangen. Dat ass eigentlech eng relativ flott Formule, well et net ze vill laang dauert. Dauert ronn 40 Minutte sou e Spektakel. Dat ass eng Zäit, déi d'Kanner ganz gutt aushalen. A well d'Kanner an all deene Spektakelen, dat ass eis ëmmer ganz wichteg, si sollen net nëmmen nolauschteren, mee si solle virun allem och selwer matmaachen a selwer implizéiert sinn. An dann ass dat ëmmer ganz interessant. Dat sinn déi zwee Kueben aus der Geschicht, dee grousse Kolja an dat klengt Kalina. Déi zwee Kuebe wunnen a Russland. Am Summer wiermt d'Sonn de Kueben hir Flilleken, awer am Hierscht weist d'Sonn sech net méi sou dacks. E kale Wand bléist ëmmer méi staark a klaut de Beem hir Blieder. De Wanter steet virun der Dier. Mir ass et sou kal! jéimert d'Galina. Da komm mir réckele ganz no zesummen, seet de Kolja. Mee mir ass et nach ëmmer kal, jéimert d'Galina. Ech hunn eng Idee, seet de Kolja. Komm mir sichen eis en anert Déier. dran, dass eis am Wanter net sou kal ass. An déi zwee Kuebe fléie vum Bam erof. Dëst ass den Ufank vun där laanger Kueberees. Am Gaart vun engem Haus gesinn si den Hond. Hallo Hond, wat mëss du fir net ze fréieren am Wanter? Wuff, wann et mir am Wanter kal ass, da leeën ech mech an déi Hütt. Mäi Meeschter huet mer déi gebaut. Kommt eran, kuckt iech se vun bannen un. Komm an meng Hütt, kommt eran. Komm an meng Hütt, kommt eran. Komm an meng Hütt, kommt eran. Do ass et ganz waarm. Komm ran, kommt eran. Komm ran, komm ran, kommt eran. Kommt einfach eran. Frot äre Meeschter, ob en iech och eng Hütt baut, schléit den Hond deenen zwou vir. Dat ass eng gutt Idee, soen d'Kueben, mee mir hu kee Meeschter. Wuff, wéi dann? Da wësst Dir jo guer net, wéi mir sollt follegen, seet den Hond. Jo, mee dofir si mir fräi, soen d'Kueben, a mir kënne maache wat mir wëllen. An si fléie weider. Déi zwee Kuebe komme bei d'Kaz, déi grad am gaangen ass, hire Pelz ze lecken. Du bass schéin, seet de Kolia. Miau, sidd Dir bei mech komm, fir mir dat ze soen? seet d'Kaz. Net ganz, soen d'Kueben, mir wollten dech froen, wat s du méchs, fir net ze fréieren am Wanter. Miau, wann et mir am Wanter kal ass, da wiermen ech mech beim Feier am Uewen an ech leeë mech op mäi schmuckelegt Këssen. Miau, miau bei engem Uewen, miau, miau op mengem Këssen. Ech gemittlech an d'Këppchen streemen ein, ech genéissen et richteg ein, ech genéissen et richteg. Dat war de MaTV Magazin Nummer 152. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken an ech wënschen Iech am Numm vum Schäffen a Gemengerot souwéi vum Gemengepersonal wonnerschéin Chrëschtdeeg an e gudde Rutsch an d'neit Joer. Mir gesinn eis den 15 Januar 2017 erëm.